Черкесск днацәажәеит. Швымш бзита, хвду ззыгӏбауа арадио азdzыргӏвчва. Агӏамта «Агӏаншараква ауагӏа» радионатра джвыквхӏцӏитӏ. Йахьчӏва йшвзадгӏагалыз арадионатра апны ауатыкв йгӏатагӏгитӏ ари апрограмма абаза бызшвала йтайкӏыз Семон Басариа йгӏвыра «Абазаква-Къарча-Чкӏвын округ апны йхпахауа хъвы». Швгӏаздзыргӏвы ауи. Ауи апшта асквш 80-ква рагӏан Гвым абазаква Гвыми Гвымчкӏвыни ргӏвадахьыла йанрагӏалыз пщкыткӏ йыртабзазун Берже, ужвы ауат апщкыткӏ ртарала йгӏащаквхаз Гвымлокт йахъазыпӏ. Йащтагӏайуата Бесельбей академик Берже йгӏвыщала, йаба Шельбай Люлие йгӏвыщала зхьзыз ажвлара апхъапхъа Уарб агӏацӏцӏырта апны йбзазун, уадыргӏвана ауат лаби Бела йдзыгӏвква уырхъызта дазартата йгӏалырхтӏ. Ауаса ауат ашӏыпӏаква рпны ужвы абаза кыткӏгьи йгьаъахым. Трам хӏва йызхьзыз ажвлара Бержеи Люльеи ауат йтамамкӏва Там хӏва йрыпхьатӏ, Лаба-Чкӏвыни Лаба-Дуи ргӏацӏцӏыртаква рпны йбзазун. Ауаъагьи ужвы абаза кыткӏгьи гьаъахым. Йара ауи йапшдзата Шигерей Люлье йгӏвыщала, Йашагерей Берже йгӏвыщала зхьзыз ажвлара Лаба-Чкӏвыни Лаба-Дуи рдзыгӏвква ргӏацӏцӏыртаква рпны йбзазун, ауаъагьи ужвы абаза кыткӏгьи гьаъахым. Баго йа Бег Берже йгӏвыщала, Баг Люлье йгӏвыщала зхьзыз ажвлара Ходзьа дзыгӏв йатшпынчӏвалата хкыткӏ йыртабзазун, ауатгьи ужвы ауаъа йгьаъахым. Браки йа Баракай Бержеи Люлье ргӏвыщала зхьзыз ажвлара хкыткӏ йыртата Лагъь-Кавказ ащхъа ду ащапӏы апны Гвыпс дзыгӏв атшпы апны йбзазун, ауатгьи ужвы йгьаъахым. Йцӏыхъвахауата Казельбекргӏа ркыт Берже йгӏвыщала йа Казельбек, Казбек, Кадж Люлье йгӏвыщала Андрюк дзыгӏв агӏацӏцӏырта апны йанрагӏалын, ауи акытгьи ауаъа йгьаъахым. Арат ажвлараква йырхъазымкӏва Люлье, Берже анахьанат авторква йалкӏгӏу абаза жвларата ахьыз гӏархӏвитӏ Басхагъь, абаза йгьи черкес хӏващала, йа Алты кесек, датшата йхӏхӏвапӏта цӏхъвыкӏла йалу нагӏвай хӏващала. Абар ауат ахъвква рыхьызква: Бибард, Лоо, Дударыкъва, Кӏьачв, Джьантемыр, Кълыч. Ауи акӏвпӏта, Кавказ айсра щарыцӏвара апхъала Лагъь-Кавказ апны абхъаз жвлараква Гвым, Гвымчкӏвын, Къвбина, Йынджьыгь, Уарп, Лаба, Ходз, Андрюк, Бела йдзыгӏвква ргӏацӏцӏыртаква рпны йбзазун. Кавказ афицар йгӏагвалашвахраква зкъальам йгӏахъыцӏыз Торнау асквш 1935 агӏан Прочный Окоп апны даъата араса йыгӏвуан: Абаза щхъа кытта цба гьагьабжата Прочный Окоп йгӏашӏапшуа йчӏван, апсыхӏвачвакви бнала йхъгӏваз агӏагӏартакви гӏарыцӏаркӏуан. Ужвы ауат акытквагьи рыщтагьи рхъатагьи йгьаъахым. Асквш 1950 агӏан йгӏацӏцӏыз Черкесия акарта йгӏанарбауа абазаква радгьыл штаква Лагъь-Кавказ апны зыхьыз гӏахӏхӏваз ауат рбзазартаква йгьырхъазым. Ауат йрыланакӏитӏ Абхазия Чкӏвынгьи, Гагра ачвараква рпны йгӏашӏарышвта мзымтадза, датшата йхӏхӏвапӏта, асадзква, Хӏачӏапсы, Аибгъа, анахьанат атенгьыз атшпи ащхъи рпны йбзазуз ажвлараква рыштаквагьи. Ари этнография гӏващагӏарата йпхьадзара атахъыта сазхъвыцитӏ. Аджыгет жвлараква апсуаква зынгьи ашвоква хӏва, абазаква хӏва йгьрымпхьатӏ. Ауи ахьыз рыхьызта абазаква зынгьи атенгьыз квайчӏва атшпы йгьымбзазатӏ. Ауыс рыцӏа йгвынгӏвырахара ахъазла йанхӏцӏапӏ амсылман уагӏахъаква зымгӏва йалкӏгӏата атрыквква Кавказ апны йбзазауагьи Трыквшта апны йбзазауагьи абхаз жвлараква зымгӏва абаза хӏва абазаква рыхьызгьи ари йгӏахъшахъыцӏитӏ, йрыпхьитӏ. Пейсонель агӏвымакъраль йауу агӏвгӏвы йкъальам йгӏахъыцӏыз анхара асквшква 1750, 1762 рагӏан атенгьыз квайчӏва черкес-абхаз тшпы апны ахвгӏахвтра архъвыхра апны абазаква ртшпы хӏва йанихӏвауа Абхазия шабгу Абхазия Чкӏвынгьи Абхазия Дугьи йалакӏыта акӏвпӏ йгӏанищтуа. Ауи араса йыгӏвуан: абазаква Черкесии Грузии рбжьара йбзазауа ауагӏахъаква йрыуапӏ, ачеркесква рапшта ауатгьи жвлара-жвлара тшыршитӏ. Ауат ажвлараква дара-дара пышвта йайситӏ, абазаква рдин кристанри пантеизм алачӏван йщаквгылтӏ. Ага ауаса йаъазтынгьи абазаква кристан цкьата тшырпхьадзитӏ. Порта абазаква рпны дара рбей дгӏарщтитӏ, ауи абазаква рбей хӏва йыпхьитӏ, ауаса ауи йыхьыз дуузтӏхӏва хъгалкӏгьи араъа йгьйымам. Абей йчӏва ртагыларта Согъвым акъала апны йаныргӏалтӏ. Атенгьыз квайчӏва атшпы апны йхӏаракӏу ъанатӏа зму апаша йакӏвпӏ, ауаса абазаквагьи атыркв бейгьи рунашва йацӏата тшгьрыпхьадзум, ауат заджвы йунашва йацӏата йызлачпара атахъу къаругӏвацапӏ. Йангьаш ткъвым азгӏаугуашта йгьаъам, Пейсанель йгӏвыраква йрылу ажваква абаза, абазаква атырквква йшгӏаршӏикӏгӏаз. Щта йанбаквач йзапш шӏыпӏаквайа йызтыцӏыз, йамгӏаншвхӏаусыгӏвайа ауи аъара абхаз щардагӏв Лагъь Кавказ ацахра йазадызцалыз, йцӏыхъвахауата зъара жвлара йнадзауайа апхъала абхазква? Абарат йрапшу азцӏгӏараква гӏахӏыргылырквын хӏымгӏващауата йхӏзыхӏвуштӏ ауат рджьауап авторкӏ йпынгьи йшхӏызгӏамауа. Ауат авторква гвыргӏвазала йшаквдыргылуа ргвгӏанаграква щата гьрымам, даргьи йгьтамамым. Ауыгьи гвынгӏвырапӏ, апхъанчӏви заман йахъазымкӏва рыцӏа йкӏьасата, йанмамырха агӏангьи заджвгьи цӏолата ауырата пышв дамамкӏва абхазква руыс дгьаднымхалтӏ, Лагъь Кавказ йквачхыз абхаз жвлараква йшаквнагауа апшта заджвгьи йгватра гьырзынаймырхастӏ. Абазаква руыс зну история гӏвыра щарда йдрыбагъьитӏ ауат цхъвыкӏла йалу ажвлара абасхьагъква ащхъа йгӏахъыцӏта Лагъь Кавказ ргӏайра 17-хуз асквшышв ацӏыхъва йшалгаз, ауат ргӏаквачхра йазшвхӏаусыгӏвахаз, йырбзазартаз Гӏвардан апны ажвлара къагӏвжагӏвра ъагӏарылашваз, адгьыл ъарзынамхуз шракӏвыз, Люлье, датшагьи авторквакӏ. Дара ауат авторква йшрыгӏвуала, анахьанат абхаз жвлараква йгӏарылцӏызгьи абасхьагъква йыршпшын, йапшым агӏамтаква рагӏан Лагъь Кавказла йквачтӏ. Абхазия апны ауагӏа йалацата, жвпӏарата йшбзазуз кьангьаш гьалам. Ауагӏа ражва ахъа йалата йгӏащаквхатӏ йащтагӏайуа ащхъи атенгьыз тшпи рбжьара ацгвы атдзаквквала йныкъвун. Ауаса йанаъазара адгьыл азынамхъара аквачхра йазшвхӏаусыгӏвахаз акӏвхарнысгьи закӏы гьазхӏвам. Датша швхӏаусыгӏвата йпхьадза йауаштӏ ажвлара йрылаз акъагӏвжагӏвраква, ауаса ауи аквачхра 17-хуз асквшышв ацӏыхъва йзаквшвайа, йамгӏаншахӏатйа ауи зырбагъьауа? Абари азцӏгӏара тамамта джьауап гьузатуам. Йалныс ауаштӏ ауи агӏамта йаквшвауата абхазква щардагӏвыта Лагъь Кавказла йквачхныс, ауаса ауат аквачхраква йзакӏымкӏва-йгӏвбамкӏва йаъазтын щта, дара абхаз жвлараквагьи сквшышв щарда рапхъалагьи Лагъь Кавказ апны йбзазузтын щта. Йащтагӏайуата аистория швъаква йгӏархӏвитӏ амонголква айсра щарычӏвара ангӏарг Къвбина дзыгӏв агӏацӏцӏырти атшпква рпны йбзазауа ажвлараква ащхъа йхъыцӏта рхъархчара шатахъхаз. Ауи агӏамта йаквшвауата Абхазия йгӏаквачтӏ Къабарда йгьи Абазахьа щардагӏв. Къвбинала йгӏатыцӏта йгӏаквачыз йрылан зхъгалли збайарали апхъагылара змаз ачбарагӏагьи. Йатаркӏвахаз зцӏгӏаракӏ гӏагылитӏ араъа: йачӏвыйа йызлагӏарцӏабыргйауаш ауи агӏамта йаквшвауата ачбаргӏа лоургӏа рапхъагылагӏвта Абхазия йгӏаквачхыз ауагӏа йшабазахаз йгьи йшкъабардыз? Абарауат йгӏаквачыз ауи апхъалагьи ауаъа йбзазуз абхазызтын щта, ачбаргӏа абаза Хӏващала ауат лоургӏа ракӏвпӏ этнограф щардагӏв йшырпхьадзауала цхъвыкӏла йалу басхагӏвргӏа йрыуан. Ауаса йанаъазара йхӏва йзамуайа амонголква ангӏай, ауат дара йраргваныз ажвлараква зквбзазуз ашӏыпӏаква рпны хъапхьакӏырта гӏараута, уацӏыхъван ажва ахъазла 17-хуз асквшышв агӏан йатаркӏвах рбзазартажвква йрызцахта. Дара абаза уагӏа рхъа йазырхӏвахуа хабарква тшырзынахӏырхырквын гвахӏтитӏ кыт-йпхьадза Абхазия йшгӏатыцӏыз гӏазхӏвауа дара рхабар шрыму. Ауи акӏвпӏта, дара цхъвыкӏла йалу абасхагӏвквагьи йара гӏамтакӏ агӏан йара шӏыпӏакӏ йацгӏатыцӏын йквачтӏ хӏва йырзухӏварныс гьтамамым. Абаза басхагӏвква ауат йрыланакӏитӏ гвымлокт абазаквагьи. Йангӏамквачтсыз рбзазартажв Гӏвардан апны йаъан хӏва йдырбагъьитӏ ауат апхьахьаква, датшата йхӏхӏвапӏта, Швача йгӏацӏанакӏуа ашӏыпӏаква рпны йтан ауат. Ауаса дара гвымлокт абазаква йырхӏвауа датшапӏ. Ауат рхабарква йгьрылам Абхазия чкӏвын йашӏыпӏахьызта закӏгьи. Ауи акӏвпӏта, дара абазаква рхъатала йшырпхьадзауала, ауат рапхъанчӏвиква кьангьаш аламкӏва Абхазия йгӏатыцӏыз ракӏвпӏ. Ауаса хӏара абхазква хӏпны ауи ауыс йшадгылуа гьапшым. Йаъапӏ йызрыбагъьауа абазаква йанакӏвызлакӏгьи Лагъь Кӏавкӏаз апны йбзазун хӏва, йаъапӏ йызхӏвауа хӏара абхазква Лагъь Кӏавкӏаз хӏгӏатыцӏтӏ хӏва. Абазакви хӏари хӏтдзахьызква аквшвитӏ, – рхӏвитӏ ауаса йхъвыцуа ргвгӏанагра аладырцӏабыргуата. Ауи апш гвгӏанагра хӏанйитӏ хӏара Абжьуи Бзыпи рпны зджьара-мызджьара. Абхазия акъабльамара гӏацдзырта хъвы Самырзакъан ауачӏвгӏанчӏви Галу йъезд апны йдрыбагъьитӏ абазаквагьи шабхазу, йапшым агӏамтаква рагӏан йапшым ашвхӏаусыгӏваквала ауат рпсадгьыл йштыцӏыз. Абхазия ашӏыпӏаква зымгӏва Самырзакъангьи рылата рхъаква ртыргата ауат Лагъь Кӏавкӏаз йшцахыз. Абхазия акъабльамара гӏацдзырта Галу йъезд апны йырдыруа хабар джьащахъвакӏ гӏасхӏвуштӏ сара араъа. Ауи ашвъабгъьы йанызцӏаз хӏреспублика ари арайон йтабзазауа, Абхазия адырра нкъвгагӏвчва рыжвлара йалу Ясона Гәымаа йакӏвпӏ. Ясона Гәымаа ауи ахабар зпны йгӏвыз асквш 1921 агӏан Чхортоли кыт йауаз, сквш 160 зхъыцӏыз алыгажв Джигу йакӏвпӏ. Ужвы абар ауи ахабар йгӏалсхта рыцӏа йджьащахъву тшцӏараквакӏ гӏасырбуштӏ. Сквш 150 рапхъала йыншатӏ ари ауыс. Ауи агӏан сара 16 сквша сыртан. Съагвымчӏваз, съамкцӏвыз рыхъазла датшагьи 15-гӏв срылата ахӏ Манучар хӏйыцта Лагъь Кӏавкӏаз хӏцун. Абар ауи Лагъь Кӏавкӏаз ацара йапщылата сгвы щарда гӏатахатӏ. 12 мышкӏ руацӏа хӏанымгӏвайс Къвбина дзыгӏв хӏыран хӏпхьарныс кыткӏ апны хӏгӏашӏастӏ. Апшвымаква Абхазия апны асас хӏшипылуа йапшхъатата йгӏахӏпылтӏ. Хӏара зымгӏва хӏаналачӏва дауышвахатӏ. Ауаъа зынла ахрат бжьыла заджвы абхаз бызшва цкьала дгӏачважватӏ: «Йзапш адгьылштайа швгӏазтыцӏыз, сычкӏвынчваква?» Абльнаурала йыдгылаз зган хвыцыз, ачӏвара зыбларта йнайхьаз чвартакӏ нын, ауи ачварта дылан зны ймахъвщахъвса гьасаз, ужвы збыгӏвшыгӏвква гӏалпшуа йамлагахаз лыгажвкӏ. Ауаъа ахӏ Манучар дгӏагӏвыцкъьан йчварта дазцан араса йхӏватӏ: «Абхазия хӏгӏатыцӏтӏ, йагры йхӏаргванта хӏбзазитӏ». Алыгажв йылаква гӏакӏазкӏазтӏ, ауи йымч адицӏан дгӏачважватӏ: «Саргьи сычкӏвынчваква швъау сауапӏ, сыхьыз Кьальаматпӏ». Сквш 300 райхӏа ахъыцӏхьатӏ ауи ншищтара, йагры йаргванта гӏвкъала пхатшакӏ аъан: Ходжали Хумени. Ауат акъалаква ужвыгьи йаъаркӏвума? Ауат акъалаква шаъахымыз алыгажв йангьархӏв йылахь дарадза йаквылтӏ. Йгӏащтагӏайуата ауи араса йхӏватӏ: «Сара счкӏвынырквын пхӏвыс дгӏазггӏвацахьан. Абар ауи агӏамта йаквшвауата йакӏвым ншатӏ хӏара хӏбзазарта апны. Йуагӏвхатӏ, адзыгӏвквагьи, адзыхьквагьи, акъвыйквагьи табатӏ, ауи амщтахь йагры адзгьи табатӏ, ауагӏа псуа, акъалаква мцырахауа йалагатӏ, тӏакӏв зымч таркӏваз рпсы гӏащаквырыжьныс ахъазла рхъаква джвыквыргатӏ. Хӏаргьи хӏхӏапчыпква Адгьыл йыцӏгӏажын Лагъь Кавказла хӏджвыквылтӏ. Ащхъа ду хӏанхъыс йара сахӏат абзазара афгӏвы хӏахӏатӏ. Ауи йнанаркӏын ари адгьыл хӏара йхӏпсадгьылхатӏ. Ссабиквагьи ауат рсабиквагьи йажвын йпсыхтӏ. Саргьи абари йшыжвбауа апшта быгӏвгӏвацала сабаркӏыта адуней сыквыркӏвапӏ. Швара араъа швгӏайра, спсы артынчхри сахра-цахра агӏамти йаквшварныс Анчва сйыхӏвитӏ. Ажва гьалам, ари 200-кӏ нызцӏыз алыгажв йхабар ауагӏа рхабаркви рапшта ахърыкъьарагьи фантазиягьи шалу. Ага ауаса йаъазтынгьи ауи ацӏабырг гӏазныпщуа щатакӏ апщылапӏ. Ауи йгӏалцӏла хвы азыбара атахъыпӏ. Йнымшас ауагӏв йгӏалцӏла Самырзакъан акытквакӏ йыртыцӏта абхазква шквачхыз анахӏвитӏ Пакващ апны йгӏащаквхаз ахабаргьи. Алыгажв йхабар йалу акъалаква Ходжали, Хумени руыс археолог йгватра азынайырхара атахъыпӏ. Иасон Агәымаа йшихӏвазла, Коджели апны сквшышвкӏ йырту аджьычӏвцӏла махъвщахъвква гӏайытӏ. Араъа йызнымкӏва адзцагаква йапшым ауыхвара тыпква, ацӏыквптшква гӏарауитӏ, йара араъа йаъапӏ ахабарква зхъырхӏвалгӏауа тоба дукӏгьи. Ауи акӏвпӏта, абхазква Лагъь Кавказла йквачхырныс амаль рымахымкӏва йызчпаз швхӏаусыгӏва гьмачӏмызтӏ. Йанбаджвыквыл щта ауи аквачхра? Ауи анынша щаквхӏмыргылуата хӏхъагвы аквыта йхӏхӏвапӏ: Абхазия йтыцӏта Лагъь Кавказла аквачхра зынгӏалашвара ауыла йгӏатыцӏта арыла агӏаквачхра йапшым агӏамтаква рагӏан зны йщардагӏвыта, датшазынгьи ймачӏыгӏвта йапшым ашвхӏаусыгӏваквала йакӏвшун. Атенгьыз йашӏырпшыта абхаз уагӏажвлараква ртолкъвынква зны ауыла йкшун, датшазынгьи арыла йгӏакшун. Апрофессор Яковлев абазаква Абхазия йтыцӏта Лагъь Кавказла йызквачхыз йамагӏншвхӏаусыгӏвазйа хӏва саницӏгӏа, хъвыцра джьащахъвакӏ йраргамтӏ. Лагъь Кавказ апны йанрагӏалу абаза кытква абхаз пикетпӏ. Щта ауаса йалырнысгьи закӏы гьазхӏвам. Абхазква рахӏцви рунашвачпагӏвчви рагъачва алагъьла йгӏаргвыквымсырныс ахъазла айсра йаквыргӏапсу ркытква ауаъа йгӏандыршарныс ауаштӏ. Ауаса йанаъазлара ауат акъральгӏвына апны йанрагӏалу рыта йпхьадза йауитӏ. Датшагьи хъвыцракӏ. Цӏыпх апхын апрофессор Яковлев абхаз бызшва йазынархата алекцияква ркурс дхӏзапхьун. Ауи дырра щата амата йщаквйыргылтӏ аквхъауа бызшвакви абхаз бызшвакви рызбжьу азаргванра рыцӏа пасата йшгӏаншаз, абхаз бызшвакви агрузин бызшвакви рызбжьу азаргванра ацкӏыс. Аквхъауа бызшваква абхаз бызшваква апхъанчӏвидза культура йанагӏамтаз йадысылуазтын, абхаз бызшвакви агрузин бызшвакви радысылраква абзаза гвбайара культура рыцӏа тшанауацӏнах агӏамта агӏан йджвыквылтӏ. Бергьльыпӏ, уагӏахъакӏ ркультура гӏатгараква датша уагӏахъакӏ йаннарахвуа, ауат ауагӏахъаква рымлыкв рхӏара социал бзазара йанадысылуа агӏан шакӏву. Хӏара йгӏадыритӏ абхазква апхъанчӏви гвлачвата йрымаз ахъатакӏла аквхъауаква, ахъатакӏлагьи агрузин жвлараква шракӏвыз, Грузии Абхазии атенгьыз швахӏва гъагъала йадысылуазтын, аквхъауакви абхазкви зладысылуаз Абхазия чкӏвын ацӏшвара акӏвын. Ауи йахъазымкӏва, йагӏбахауа сквшышв йгӏашӏарышвта, гӏамта ауыра ауацӏа Грузия алахьи Абхазия алахьи алачӏвитӏ, ауат агӏвбагьи йара къралькӏ йаланакӏитӏ, ауи агӏаншара зквшваз агӏамта акультура рыцӏа тшауацӏнах гӏамтазтын, кьангьаш азгӏаугуашта йгьаъам абхаз-аквхъауа адысылраква щардала йпасата йшакӏвшаз, датшата йхӏхӏвапӏта, ауат адысылраква анынша апхъанчӏвидза культура йанагӏамтаз акӏвапӏ. Йабадсылуаз абхазкви аквхъауакви? Ажва гьалам, ауат адысылуаз Абхазия чкӏвын атенгьыз тшпы ахъатала йшахъазымыз, ащхъа ду ухъызта Абхазия йаду адгьылква зымгӏва рахьылагьи йадысылуан ауат. Абараъа йхӏвара атахъыта йхӏпхьадзитӏ абхаз жвлараква Лагъь Кавказ апны йбзазауищтара гӏамта щарда шахъыцӏхьу. Аисторикква квачхра анакӏвшата йырпхьадзауа 17-хуз асквшышв ацӏыхъва ацкӏыс асквшышв щардала йпасата Лагъь Кавказла йквачхьан абхаз жвлараква. Швара швгӏаздзыргӏвытӏ ари апрограмма акӏвзыршауа абаза бызшвала йатайкӏыз Семон Басариа йгӏвыра «Абазаква Къарча-Чкӏвын округ апны йхпахуа ахъвы». Ауи йащтагӏайуа ахъвы апхъахькӏьала йадгӏагалуаш хӏрадионатракӏ йналахӏыргылуаштӏ. Амшква мгӏвайситӏ, йгьгӏахъынгӏвыхуашым ауат зынгьи. Ахвыцква духитӏ, рыцӏагьи хӏажвитӏ хӏаргьи. Амшква мгӏвайситӏ, йгьгӏахъынгӏвыхуашым ауат зынгьи. Уахьчӏва йаъу йгьазлушым уаджвгьи. Йабджьи бзирата йсчпаз хӏва ухъа заныуазцӏах уара. Йачӏвыйа бзирата йырзысхаз ари адуней сабазауа? Амшква мгӏвайситӏ, йащтагыла убзазарагьи лассы уалгуштӏ. Уквчважва ауагӏа йырзых абзира, ауатгьи ргвыла уынкъвыргуштӏ. Уквчважва ауагӏа йырзых абзира, ауатгьи ргвыла уынкъвыргуштӏ. Йачӏвыйа бзирата йсчпаз хӏва ухъа заныуазцӏах уара. Йачӏвыйа бзирата йырзысхаз ари адуней сабазауа? Йачӏвыйа бзирата йсчпаз хӏва ухъа заныуазцӏах уара. Йачӏвыйа бзирата йырзысхаз ари адуней сабазауа? Ари адуней сабазауа. Агӏамта агӏаншараква ауагӏа радионатра ауыла йалхӏыргитӏ. Швымш бзихатӏ.